Ói, onottú appointment hozon asé? Fañs zon ki Bangladecót aái faijjó né, né? Uggúa mori giyé goi. Toi ki hoiyum hálotor hotá, añár hálattún uggúa mori giyé goi. Fañs zon, fañs zon rakí ore Bangladecót aái zagói hoijjé. Te eçé aibá diyó, ekkán sáya nái, hoibólla, háibolla duwa bát no far, fiñdíbolla hon no far, ei mahal. Hás gorí ere kissú añár maa boin dekór, añár baf bái dekór, sóri sóri kissú bacca ókkol dekór. Iín óile ziín hotún zam boinnar mazé, ziín manúic ókkol bañdí raikké kemfor mazé, Bormar mazé, aitó no der. Aijja e zagattún kissú manúic sur gorí ore, Peramfurot aiyóre kissú manúic fara giyé goi de. Toi hás gorí ore añár kissú cóñço cóñço bacca ókkol dekór, onora soón aijja tarattún. Iín góre dhakóttu e hás zon maincóttu tulí tali loi tará hostor goré. Hás gorí añára maa boinntún hostor nái, añára kissú boin asé, itarattú mani burhá nái, hon nái, kissú nái de. E halotor mazé kissú maa boinndóre ze zettáran fare ettáran modot gorí ore ekkán tái fare, ekkán genji fare, uggúa longi fare, ze zettáran fare ettáran diyóre añára baf báindóre gorí ore eddúr fiñdai ore aijja enor mazé ainní. Toi hás gorí ore kissú cóñço bacca ókkolóttu bicí bicí hor dorhar. Ehón itarattú kissú nái, hor nái, ekkán tákibolla zaga nái, háibolla duwa bát nái. Aijja e ottót mazé. Toi yíanolla hás gorí bicí bicí onora zará Rohingya maa boin asón, onora zaráttu manúicoré dan gorí faro de tor. Toi hás gorí soón añára bái ende kissú aijja fúana hái dine bicí kissú no. Eri mahana iín Arkanor mazé maincé félai raikké eri mahana. Toi aijja honó cóñço kissú diyóre honó mon cóñço gorí bolla giya gorí de no. Hás gorí zehétu tará aijja aiccí, taralla hána bebosta gorá no za. Yíanolla next time incállah onora screen ot de nombor loi zugazug goríban incállah, taralla añára bátor bebosta gorí incállah. Yían onora tension no loiban, incállah, onoralla zettáran fari ettáran onora aiccí de ziyaratiya. Toi yían Allah buli ore, onoralla añára Insaniyot TV r fokkóttu fúana háiddo, onora mon cóñço no goríban. Aijja aiccó na, onora zanon de ki, onorar hañsé aijja aiccé de mattor añára. Yíanolla zettáran fari ettáran giya gorí, incállah, onoralla bátor bebosta óibo. Yíanolla hás gorí ore añára kissú horor hotá hoór, añárar maa boinndóre, koumor báindóre. Toi onora zettáran fari Insaniyot TV r fokkóttu kissú fúana háiddo. Karon zehétu aijja aiccé tará, aijja aiyór mazé taralla hána bebosta gorí no fari, yíanolla taralla kissú fúana háiddo bebosta gorá giyé. Toi hás gorí ore añár kissú cóñço. Keén asó, mamu, bála asó né? Toi one hon farar? Mondur Foizi farar. Toi onor nam ki nam? Accá. Toi onora Bormattú eçé kiyólla aigiyón goi de Bangladecór mazé? Toi hás gorí Mondu Foizi fara de yíanor mazé onora fúinnon, bicí bum edde drum mare de yíanolla buli añár mamur duwa bacca mori giyé buli hoór. Aijja íinoré basai no fare, íinoré félai ore Arkanor mazé tará Bangladecót aigiyé. Aññí hon aibá aijja duwa bát no far, háibolla tákibolla zaga no far, fiñdíbolla hon no far. Aijja e halotot fori giyé goi. Toi onora fúinnon, eçé ziín dekór, añárar maa boin, baf báiyain, ín beggúne ekí, beggúnor halot endilla. Toi yíanolla buli hás gorí bicí bicí share gorón, faille onora modot gorón. Acá gorí buijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.